إذا نواصل مع السؤال الثاني من التمرين الثاني. إذا طلب منا حساب المصفوفة العكسية لأ التي أرمز لها بأ ناقص 1، وكذلك المصفوفة العكسية لب التي أرمز لها ب ناقص 1. إذا في الشطر الأول للإجابة على هذا السؤال سنقوم بحساب المصفوفة العكسية لأ. إذا كيف نقوم بحساب المصفوفة العكسية؟ إذا نتبع الخطوات التي رأيناها في الدرس حول المصفوفات العكوسة. إذا les étapes à suivre. إذا كاين 4 خطوات. الخطوة الأولى إذا نقوم بحساب، الخطوة الأولى سميتها بتيتي. إذا نقوم بحساب محدد المصفوفة أ. إذا لكي نتحقق بأن المصفوفة أ هي بالفعل مصفوفة عكوسة. إذا المصفوفة تكون عكوسة إذا وفقط إذا كان المحدد تاعها لا يساوي الصفر. إذا محدد المصفوفة أ، محدد المصفوفة أ إذا يكتب على هذا الشكل. المصفوفة أ معاملاتها هي 2 1 1 2 2 1 3 1 2. إذا هنا المصفوفة هي مصفوفة مربعة من الفضاء M3 لأ. يمكن بالتالي استعمال طريقة سالوس، ولكن سنستعمل الطريقة العامة لحساب المحددات والتي ستمكن من حساب هذا الأخير بطريقة أسرع، وكذلك لاجتناب الأخطاء التي قد تنتج من خلال الحساب. إذا هذه الطريقة العامة تقتضي محاولة إظهار أكبر عدد ممكن من الأصفار عند بعض السطور أو بعض الأعمدة. إذا لمحاولة إظهار أكبر عدد ممكن من الأصفار قلنا إذا نقوم بترقب المعاملات المتقابلة والمتساوية. إذا مثلا عند السطر الأول عندنا 2 المعامل الأول يقابله المعامل الأول كذلك من السطر الثاني واللي راه يساويه اللي هو 2 2 هتشوف. كذلك عندي المعامل الأخير من السطر الأول هو الواحد يقابله المعامل الأخير من السطر الثاني والذي يساويه كذلك. إذا كان بإمكاننا كذلك اختيار العمود الأول مع العمود الثالث. العمود الأول راك تشوف كذلك مع العمود الثالث عندهما معاملان متقابلان ومتساويان. كيف راك تشوف هنا بارابور لي داني إيليمون ماشي كيف راك تشوف 3 2. سيتي اكزاكتومون لا ميم شوز بالنسبة للين الأولى والزوجة بيسكو هذا المعامل لا يساوي هذا المعامل. دونك كنت قادر تقول لي نخيروا لا بروميير لين لا تروازيام لين. علاش؟ باسكو فيهم الان وفيهم الان هنا ثاني. دونك سي اون افي شوازي لا بروميير لين لا تروازيام لين كنت قادر نبين سولمون 1 0 ا سو نيفو. شوف غادي نبين 1 0 هنايا بيسكو هنا 2 لا يساوي 3 والواحد لا يساوي 2. دونك لو meilleur choix à faire donc ça consiste à choisir ou bien la ligne numéro 1 et la ligne numéro 2 ou bien la colonne numéro 1 et la colonne numéro 3. donc غادي نسمي اسطر هذا المحدد L1 L2 L3. إذا سنقوم بطرح السطر الثاني من السطر الأول. إذا نشوف معايا مليح هنا كاينه ملاحظة مهمة جدا اللي راح نقولها لك. إذا راني ندير L1 غادي نقلع السطر الثاني من السطر الأول، راني كاتب L1 moins L2. وبيان سور قادر واحد فيكم يقول لي علاش ما نديروش باغ اكزومبل L2 moins L1 et toujours le résultat نحطوه في la première ligne. لو كان درنا هنا L2 moins L1 كان درنا هنا L2 moins L1 et que le résultat حطيناه في la première ligne. donc تشوف la première ligne هنايا في العملية راهي مسبوقة بالإشارة سالبة. إذا القاعدة تقتضي القول بأن عند إجراء العمليات بين السطور أو بين الأعمدة فإن السطر أو العمود الذي سيوضع فيه الناتج النهائي ينبغي أن لا يكون متغيرا في صياغة هذه العمليات. هنا لو كان L2 درت L2 مو L1 L1 راه مسبوق بالإشارة سالبة. دونك بالتالي غادي ندير L1 مو L2. شوف لي في حين كي نكتب L1 مو L2 دونك L1 il est intact. D'accord. Donc نديرو L1 moins L2 donc غادي نلقى 2 moins 2 égale 0, 1 moins 2 égale moins 1 et 1 moins 1 égale 0. D'accord. Bien sûr, la deuxième ligne et la troisième ligne demeurent inchangées. Donc, il y a 2 de 1,
هنا غادي يكون عندي 3 1 2. إذا راك شفت مكنا من إظهار صفرين على مستوى السطر الأول. بطبيعة الحال سنقوم بنشر هذا المحدد الجديد الذي يساوي المحدد الأول، سنقوم بنشره اعتمادا على السطر الأول. إذا لو قمنا بتسمية هذه المصفوفة الجديدة بالمصفوفة غران سي مثلا، لو كان سميناها غران سي، إذا نشر هذا المحدد بالنسبة للسطر الأول، إذا ماذا نجد؟ إذا غادي نلقى بوتي سي 1 2 فوا غران سي 1 2. إذا نشر هذا المحدد اعتمادا على السطر الأول هو بوتي سي 1 1 فوا غران سي 1 1، معامل هذا في المعامل المرافق تاعه زائد هذا في المعامل المرافق تاعه زائد هذا في المعامل المرافق تاعه. دونك نذكرك بأن المعاملات المرافقة يرمز لها بنفس رمز المصفوفة toujours avec une lettre majuscule et que les coefficients يرمزوا avec une lettre minuscule. تشوف لي هذا المعامل معدوم، هذا المعامل معدوم، دونك بالتالي لا داعي لحساب معاملاتها المرافقة الموافقة لها. إذا الآن هنا C1 2 égale à moins 1، تشوف il est égal à moins 1 C1 2 petit C1 2. إذا المعامل المرافق هو moins 1 puissance I plus J، donc هنا I égale à 1 J égale à 2، donc يعني 1 plus 2 فوا المحدد تاع المصفوفة المتحصل عليها بحذف السطر الأول والعمود الثاني. إذا يبقى لدينا المصفوفة 2 1 3 2. إذا ويساوي، إذا ناقص 1 أس 1 زائد 2 هي ناقص 1 أس 3 عدد فردي، إذا غادي يكون عندي ناقص 1 كناتج هنا. إذا ناقص 1 في ناقص 1 تعطيني زائد 1. إذا وهنا محدد مصفوفة بسيطة جدا اللي هي 2 في 2 ناقص 3 ويساوي الواحد. إذا بالتالي الناتج اللي هو 1 في 1 ويساوي زائد 1. إذا ومنه فإن محدد المصفوفة A يساوي زائد 1 اللي راه يختلف عن الصفر. إذا بالتالي فإن المصفوفة A عكوسة. Donc la matrice A est inversible. D'accord? Très bien. إذا on va retenir de cette première étape القيمة تاع المحدد qu'on vient juste de la calculer parce que nous aurons besoin de cette valeur par la suite. Donc محدد المصفوفة A يساوي زائد 1. Donc maintenant qu'est-ce qu'on fait? On passe à l'étape numéro 2. Donc l'étape numéro 2 غادي نسميها 2i. Donc في l'étape numéro 2 نقوم بحساب المصفوفة المرافقة ل A اللي هي la comatrice de A. Donc c'est la comatrice de A. إذا كيفاش نحسب la comatrice de A؟ إذا نشوف معايا. دونك لا كوماتريس دو A نذكرك بها. دونك هي مصفوفة من نفس الفضاء كالمصفوفة A، يعني المصفوفة لا كوماتريس دو A غادي تكون مصفوفة فيها 3 أسطر و3 أعمدة، بالتالي ستحتوي على 9 معاملات. معاملاتها هي المعاملات المرافقة لمعاملات A. إذا بالتالي لا كوماتريس غادي يكون فيها 9 تاع لي كوفاكتور. إذا شوف غادي نحسبهم ديريكتومون afin de gagner du temps. دونك غادي يكون فيها 9 معاملات وكل معامل يحسب بنفس القانون. إذا هنا جو باسي اون غروند ماتريس. داكور. إذا المعاملات المرافقة بغينا نرمزو لهم غروند تا اي جي. دونك القانون تاعهم سي موان 1 بويسونس اي بلس جي فوا المحدد المتحصل عليه، دونك بحذف السطر اي والعمود جي. دونك هنا اون سوبريمون la ligne numéro I et la colonne numéro J. Donc là par exemple, je vais placer grand A11, donc grand A11. Grand A11 غادي يكون مصفوفة 2 puisque غادي نقلع une ligne et une colonne. هنا تاني غادي نلقى مصفوفة 2 كيف هنا مصفوفة تاني 2. Donc pour calculer les 9 cofacteurs, donc je dois calculer 9 déterminant des matrices 2
2. شوف معايا. Donc la seule différence, la seule précaution à faire c'est quoi? C'est que على حسب القانون تاع لي كوفاكتور غادي كل محدد غادي يكون مسبق بإشارة تتناوب بين الإشارة السالبة والموجبة. إذا مثلا grand A 1 غادي يكون moins 1 puissance 1 plus 1. Donc 1 plus 1 égale à 2, moins 1 puissance un nombre pair تعطيني plus 1. Donc إذا كان هنا لقيت plus 1 في الكالكول في لو سين يعني في الإشارة التي ستسبق المحدد هنا في grand A 1 2. Donc l'indice à la colonne il va augmenter d'une unité. Donc il y a un moins 1 puissance 1 plus 1, on dit qu'on a moins 1 puissance 1 plus 2. Donc il y a un plus, on a moins. Ensuite on a plus, ensuite on a moins, ensuite plus, ensuite moins, ensuite plus, ensuite moins, ensuite plus. D'accord? Donc باش ما نوضحش كاع الإشارات باش نخلو الصورة لهذه المصفوفة المكبرة واضحة. إذا سنقوم بوضع فقط الإشارات السالبة. إذا هذا غادي يكون موجب، هذا غادي يكون سالب، هذا غادي يكون موجب، هذا غادي يكون سالب، موجب، سالب، موجب، سالب، موجب. D'accord? Donc vous voyez la répartition des signes négatifs au niveau de cette grande matrice qui correspond à la comatrice de A. Donc maintenant je dois remplir les muhaddidat qui correspond à chaque cofacteur séparément. Donc بالنسبة للمعامل المرافق الأول اللي هو grand A 1 إذا كيفاش غادي نحسبها؟ Donc je dois supprimer la ligne 1 et la colonne 1. Donc هاي la matrice 1. Donc لو كان نقلع la première ligne et la première colonne يبقى لي 2 1 1 2. Donc هنا نقلع عندي 2 1 1 2. D'accord? Deuxième cofacteur اللي هو grand A 1 2. Donc في grand A 1 2 je dois supprimer la ligne 1 et la colonne 2. Donc نقلع la ligne 1 et la colonne 2. يبقى لي 2 1 3 2. D'accord? Kiff kiff. Maintenant on continue. Grand A 1 3. Donc je dois supprimer la première ligne et la troisième colonne. Il y a les 2 2 3 1. Très bien. Donc maintenant on passe au cofacteur de la deuxième ligne. Donc la deuxième ligne, c'est le premier coefficient, c'est grand A 2 1. Donc la deuxième ligne, première colonne. Deuxième ligne, première colonne. Il y a les 1 1 1 2. Ensuite, grand A 2 2, donc on a la deuxième ligne, deuxième colonne, il prend les 2 1 3 2. Voilà, je oublie Femtni, c'est bon. Je pense que les calculs rendent. Maintenant, grand A 2 3, donc on a la deuxième ligne, troisième colonne, il prend les 2 1 3 1. On passe maintenant au cofacteur de la troisième ligne, donc l'ouil c'est troisième ligne, première colonne, troisième ligne, première colonne, il prend les 1 1 2 1. Ensuite, troisième ligne, deuxième colonne, il prend les 2 2 1 1. Et enfin, troisième ligne, troisième colonne, il prend les 2 1 2 2. Voilà, très bien. Et maintenant, on va exécuter les calculs pour obtenir une forme, la matrice recherchée. Donc, les muhaddidat ils sont très faciles à calculer. Donc, je vais طرفين résidual الوسطين. Donc, 2 fois 2 égale à 4, moins 1, تعطيني 3. 2, 4 moins 1, ça fait 3. Donc, 2 fois 2, c'est 4. Moins 3 égale à plus 1 avec le signe moins. Donc, on a les signes négatifs. Donc, 2 fois 2 égale à 4. Moins 3 égale à plus 1 avec un moins tous les moins 1. Ensuite, 2 moins 6. 2 moins 6, ça fait moins 4. Ensuite, 1 fois 2, c'est 2. Moins 1. Donc, 2 moins 1, ça fait plus 1 avec un signe moins tous les moins 1. Ensuite, 2 fois 2, c'est 4. Moins 3 égale plus 1. 2 fois 1, c'est 2. Moins 3. 2 moins 3, ça fait moins 1 avec un signe moins tous les plus 1. Maintenant, les derniers coefficients, donc 1 fois 1 égale à 1, moins 2, les 2 fois 1, ça fait 2, donc 1 moins 2 égale moins 1, شوف 2 moins 2, donc j'oublie نذكرك هنا باللي كي تشوف محدد فيه 2 lignes identiques ولا 2 colonnes كيف تاني identiques ما تبقاش تحسب المحدد il est forcément nul على حساب خواص حساب المحددة. Donc شوف c'est la même ligne qui se répète 2 fois, donc là je vais trouver 1 0. Et ça c'est une règle générale, quelle que soit la taille de la matrice. Maintenant, le dernier, pour le dernier, 2 fois 2 égale à 4, moins 2, ça fait 2. Donc la comatrice de A, c'est
la matrice qu'on vient d'obtenir. D'accord? Donc on va noter le résultat obtenu d'après l'étape 2i. Donc l'étape 2i, on a la comatrice de A. Donc c'est quoi la comatrice de A? C'est la matrice 3, moins 1, moins 4, moins 1, plus 1, plus 1, moins 1, 0, plus 2. D'accord? Donc ça, c'était l'étape 2i. Donc maintenant, qu'est-ce qu'on fait? Donc maintenant, on passe à l'étape 3i. Donc l'étape 3i, donc je vais dire, il en a la transposée à la comatrice de A. Bien sûr, la comatrice de A, on va l'étape 2i. Elle حسبناها. حطينا le résultat حدانا تشوف. D'accord? Donc maintenant, غادي نحسب المنقول تاعها. Donc la transposée تاع la comatrice c'est quoi? Donc باش نحسب منقول مصفوفة. المنقول مصفوفة هي كذلك مصفوفة. سطور المصفوفة المنقولة هي أعمدة المصفوفة الأولى. والعكس بالعكس صحيح. إذا مثلا السطر الأول من la transposée à la comatrice, c'est tout simplement, donc la première ligne, c'est tout simplement la première colonne. Donc il y a un 3, moins 1, moins 1, tu vois. Ça c'était la première colonne, tous les la première ligne. Ensuite, la deuxième ligne, il y a la deuxième colonne, il y a moins 1, plus 1, 0. Et enfin, la troisième ligne, il y a la troisième colonne dans la comatrice, il y a moins 4, plus 1, 2. Donc voilà, donc ça c'est la transposée par la comatrice de A. Donc, et enfin, on passe à la dernière étape pour calculer la matrice inverse. La dernière étape, c'est le calcul effectif de la matrice inverse. Donc, on dit le canon, on dit A-1, ماذا يساوي على حسب le cours. Donc, c'est 1 sur déterminant de A fois la transposée par la comatrice de A. Donc, bien sûr, qui nous sommes l'étape numéro 4, la transposée par la comatrice, on a déjà حسبها في l'étape numéro 3. Donc la seule chose qui reste à faire pour l'étape numéro 4, c'est qu'on a multiplié la matrice fois 1 sur déterminant de A. Donc le déterminant de A, il faut le l'étape numéro 1, plus 1. Donc dans cette cas, vous allez presque le même résultat à l'étape numéro 3, puisque le محدد يساوي الواحد. D'accord? Donc c'est 3, moins 1, moins 1. Moins 1, plus 1, 0, moins 4, plus 1, 2. Donc j'oublie 1 sur déterminant de A, donc c'est plus 1, donc 1 sur 1 ça donne 1, donc je peux l'effacer là. Donc بالتالي, la matrice inverse de A هي هذه المصفوفة. D'accord? Donc هذه الخطوات التي ينبغي اتباعها بحذر لحساب المصفوفة العكسية لأي مصفوفة مربعة كيفية معطاة. D'accord? Donc bien sûr à la fin du calcul, on peut s'assurer, je me dis est-ce que درنا une erreur durant les calculs ou là, on peut vérifier est-ce que c'est bel et bien المصفوفة العكسية ل A. Donc pour vérifier que c'est bel et bien المصفوفة العكسية ل A, donc qu'est-ce qu'on doit faire? إذا نشوف معايا, on va faire une vérification. On va faire une vérification. Donc, qui va me dire une vérification? Si A-1 هي بالفعل المصفوفة العكسية ل A, إذا A-1 كي نضربها في المصفوفة A, إذا نلقى المصفوفة الوحدة تاع الفضاء M3 ل A. إذا A-1 غادي نحطها هنايا. هنا غادي نحط المصفوفة A والناتج إلا كان ما ارتكبنا حتى خطأ إذا نلقى المصفوفة الوحدة. إذا نبدو دونك المصفوفة A-1 هي 3 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1 زائد 1 0 ناقص 4 زائد 1 2. إذا المصفوفة A هي المصفوفة 2 1 1
2 2 1 3 1 2. إذا الآن نقوم بعملية الجلاء ورانا نتوقعوا باش نلقى que des 1 في la diagonale et partout ailleurs que des 0. Donc le premier coefficient, donc c'est la première ligne fois la première colonne, donc tous les عندي 6 moins 2 qui est égal à 4 moins 3 qui est égal à plus 1. Donc là on peut effectivement 1. Ensuite le deuxième élément هذا في هذا، donc tous les عندي 3 ناقص 2 ناقص 1 اللي هي 3 ناقص 3 يساوي 0. الآن هذا le coefficient première ligne troisième colonne، donc tous les عندي 3 ناقص 1 ناقص 2 يساوي كذلك 0. D'accord? On passe maintenant à la deuxième ligne, donc deuxième ligne première colonne, moins 2, plus 2 ça donne 0, plus 0 c'est 0. Deuxième ligne, deuxième colonne, donc moins 1, plus 2 qui est égal à plus 1, plus 0, donc on a pas les 1, plus 1. Et enfin, deuxième ligne, troisième colonne pour la deuxième ligne, donc on a les moins 1, plus 1 c'est 0, plus 0 c'est 0. Maintenant pour le premier coefficient de la troisième ligne, donc première ligne, troisième ligne à fois une première colonne, donc tous les عندي moins 8, moins 4 في 2 c'est moins 8, plus 2 اللي هي moins 6, plus 6 ça donne 0. Ensuite troisième ligne, deuxième colonne, donc tous les عندي moins 4, plus 2 اللي هي moins 2, plus 2 ça donne 0. Et enfin troisième ligne, troisième colonne, donc tous les عندي moins 4, plus 1 اللي هي moins 3, plus 4 اللي هي 2 fois 2, donc moins 3 plus 4 ça donne plus 1. Donc tu oublies effectivement le قيلة المصفوفة الوحدة، بالتالي on n'a fait aucune erreur durant le calcul de la matrice inverse de la matrice A.